Kama Uda ko? Cari ndak ado di rumah. Di ma nyo kini ko? Deh, hai. Barang lah lai di tangan. Uda ko. Yo, Da. Di ma, Da? Di balakang tu. Awak ka situ kini, Da. Jadi, jadi. Jadi, Da, jadi, Da, jadi, Da. Oke, Da. Kau ka jalan, Da. Jadi, Da. Oke, Da. Baa kampuang ko lah banyak na apo ni yo? Urang narkoba ni yo. Iyo, teh, kaba pajalan Riau. Eh, baduo kaba nan agak kanai cek. Surang kaba urang Aceh. Ka Aceh? Iyo, ai, cok yang maambiak barang siko, Pak Den. Namuah tu, demi keamanan kampuang awak, baa caro e? Batangan bajalan, anak usia kampuang awak. Tangan tu usia. Tangan. Tangan, tangan. Tangan abih-abihan, nak. Iyo. Mau kabek ni tampun gua, tang kambian, nak. Iyo. Mati, nak. Iyo, gua cari. Kalau mabuk, kalau jalan, gua. Mati dia. Pacah dia dah. Pacah dia, aku weh, Pak Den. Tu dia dah. Tu Aceh, tu. Tu dia jalan Aceh, kan? Yo. Tu cari rumah, rumah. Lah sampai barang tadi lah. Lai, Da, lai bawa-bawa, Da. Lai. Nampak eh, ko ambiak barang nak. Permisi, Da. Permisi, Da. Ha, ko namuah tu. Awak cari kini lah. Lah beraksi, Pak. Ko namuah tu, dan pado abih kan kampuang deh, ko. Lah, cari jalan lah. Ah. Kama? Bebas wae dah, hai. Kama dah? Buat tangan ni, nang gua. Ah, kua di Da, bawa Da? Kua? Ya. Kua ndak ado doh. Masih ado? Kain. Apo telepon sudah tu. Jadi, pernah. Lo, Dek Mang. Mi lah di santanyo. Capek lah apo doh. Ah, lalu lah kua, lalu lah kua mi di. Di rumah, Bang. Ah. Jadi, jadi, Bang. Awak biko malam awak taruih rumah Bang, Bang. Iyo. Ah, ah. Jadi, jadi, Bang. Jadi, mai kua, jadi, Bang. Mulailah. Mai, mai barang tu. Mai barang tu lah. Alah, kiang ah. Dah, buat mana? Unda, Jar. Kaso di sarugo ko Da. Oh, ko Da. Sarugo. Layang-layang. Iyo, langik se dakek kaso inyo. Padusi bisa awak, awak, awak. Eh. Kaso latiah awang-awang maksudnyo. Arek lah nyo. Nah, apo nah, Cen? Tolong, cici dah. Oke. Tu buat apo yo jatuah lah, pipeknyo jatuah lah. Kama kali? Manga, Di? Ado. Apo pakai oto-oto di tu? Ado, ado, Bang. Tangkok, Bang. Tagak, tagak. Mangang. Balik layar sulu. Halo guys, welcome to my channel OPKG Official. Ih, gagak gampak lagi ya. Oke guys, proses syuting atau disebut dengan di balik layar. Balik layar guys. Inilah proses-prosesnya. Yang tanya-tanya, inilah prosesnya. Ini si bro. Si bro ini. Ini dia sutradaranya, guys. Oh. Ini dia bintang filmnya, guys. Jordi. Jordi ya, Jordi. Dan itu sponsor. Sponsor kita, guys. Malu. Malu-malu dia, guys. Bang Bros, Bang Bros tuh, Bang Bros. Bang Bros kan.